Antes ita-boot sira atu haree vídeo ida-ne'e, keta haluha klik like, komen no subscribe mai kanál YouTube ida-ne'e. Abertura Primeira Divizaun Liga Futeból Timor-Leste, Karketu Dili manán Aitana ho skor mihis 1 a 0. Hafoin Karketu Dili FC halakon nia adversáriu Aitana FC ho skor 1 a 0 iha primeiru jogu jornada dahuluk Primeira Divizaun époka ne'e, Karketu Dili bá tuur iha primeira klasifikasaun. Iha primeira parte, Karketu Dili FC no Aitana FC ida-idak defende nia klase, nu'udar klube primeira hodi halo jogu ida atrativu no anima tebes adeptu sira ne'ebé akompaña direta jogu iha Estádiu Munisipál Dili. Karketu Dili FC hola inisiativa hodi halo kedas atake ba nia adversáriu liuhusi nia avansadu Gelvano Alberto, maibé bola ne'ebé nia lansa sei dook husi nia tarjetu. Aitana FC la hakmatek hodi buka oportunidade liuhusi avansadu Edith Sávio, maibé seidauk bele prodús golu ba nia ekipa. Iha jogu nia laran, jogadór Aitana FC sempre halo falta hodi fó oportunidade ba ekipa adversáriu domina bola. Ekipa Aitana liuhusi nia avansadu Rivaldo Correia hetan oportunidade kmanek, maibé bola sei salva husi defeza adversáriu ne'ebé ikus mai falta no rezultadu kartaun kinur ba kapitaun Karketu Dili FC, Domingos Ramos, iha minutu 22. Haree ba oportunidade ne'ebé ekipa adversáriu hetan, Karketu Dili FC koko halo kedas balansu ba jogu hodi hadau oportunidade atu domina hikas jogu ho kontrolu bola husi ain ba ain. Kapitaun Aitana FC Gilson dos Reis obrigadu tenke simu kartaun kinur hafoin halo protestu hasoru desizaun ne'ebé árbitru Pedro Maia Carvalho foti hasoru nia ekipa iha minutu 25. Karketu Dili FC nafatin mantein nia ritmu hodi lansa atake ba nia ekipa adversáriu. Maibé Aitana FC mós nafatin antisipa hodi lansa kontra-atake liuhusi oportunidade ne'ebé iha. Karketu Dili FC kontinua lansa atake ba iha Aitana FC liuhusi avansadu Gaudêncio Monteiro, maibé to'o tempu primeira parte remata, ekipa rua nafatin ho skor 0 a 0. Tama ba segunda parte, ekipa rua sei mantein ho jogadór sira iha primeira parte, hodi buka meius hadi'a efetividade iha kada liña, atu servisu di'ak liután hodi fó vitória ba ekipa. Karketu Dili FC kontinua hatudu nia superioridade hodi domina jogu liuhusi kolaborasaun di'ak entre Valerino Boaventura no Nataliel Reis iha médiu. Ho estratéjia ne'ebé iha, Karketu Dili FC kuaze domina jogu no halo atake ba dala barak iha ekipa adversáriu, maibé sorte seidauk iha tanba seidauk bele hatama golu. Atu halo balansu ba jogu, ekipa Aitana FC halo substituisaun ba nia jogadór iha parte klaran. Substituisaun ne'e la lori rezultadu tanba Karketu Dili FC domina jogu. Sorte ba Karketu Dili mai iha minutu 79, jogadór Karketu Dili FC, Gaudêncio Monteiro, lansa uluk golu ida, hodi muda skor ba 1 a 0, hafoin simu pasajen husi José Guterres da Silva. To'o jogu remata, la iha tan golu ruma hodi muda skor iha tabela, nune'e vitória ba Karketu Dili FC. Jimmy Fernandes, Thomas Sarmento, GMN. Guarda-rede Aitana husu atu hadi'a ekipa iha jogu tuirmai. Guarda-rede ekipa futeból Aitana hatudu performa ne'ebé di'ak tebes no atrai adeptu sira ne'ebé asiste jogu ne'e, maske derrota, maibé guarda-rede ne'e kuaze salva bola barak husi avansadu Karketu Dili. Guarda-rede ho nasionalidade Indonézia ne'e husu ba ekipa atu bele hadi'a lalais kada liña, nune'e ba jogu tuirmai bele rekolla três pontos. Baru pertama kali main di Timor Leste dan puji Tuhan ya, dengan hasil yang ini untuk kita ke depan lagi kita bisa buat yang terbaik lagi buat tim Aitana. Dengan hasil yang tadi untuk ke depan kita mungkin berbenah diri, kita berlatih untuk mana kekurangan kami, kita harus menghadapi pertandingan berikut lagi. Puji Tuhan siap pasti. Iha jogu dahuluk kontra Karketu Dili, ekipa Aitana derrota ho skor mihis 1 a 0, maibé ho performa ne'ebé guarda-rede ne'e hatudu, anima tebes adeptu sira. Jimmy Fernandes, Thomas Sarmento, GMN.